dan i dobrodošli u kuhinju moje nane. Danas ću vam pokazati kako pravimo slatke kiflice na jedan brz i jeftin, a ukusan način. U ovu vanilu pripremili smo 1 čašu piva i 2 čaše ulja. U to ćemo dodati 6 čaša brašna u koje smo dodali 1 pecivo. Evo mi zakuhajmo naše tijesto. Ovako ga trebate raditi 3 do 4 minute da se lijepo sjedini. Tijesto pod rukom može biti malo mekano i žilavo, ali tako treba da bude jer kiflice kad se ispeku bit će prhke. Mi smo naše tijesto ostavili da odstoji jedno 10 do 15 minuta. Onda smo ga uzeli i prekuhali ga opet. I onda na jednu ravnu površinu smo stavili malo brašna i sada ćemo ga razvući okladijom. Kada smo rastranili naše tijesto, uzeli smo jedan mali tanjur i ocrtali krugove na tijestu i podijelili ih na 8 jednakih komada. I od ostatka tijesta uzeli smo jednu malu šoljicu ili filđan i iskružili krugove. Naših 8 dijelova od kruga ćemo urolati u kiflice kao inače što pravimo i ove su kiflice prazne. Vi možete filovati orasima, bademima po vašoj želji, a ove male koje smo iskružili filđanima filovat ćemo ih nutelom, malo nutele i zamotat ćemo ih u poljupčiće. Vi možete također filovati i džemom ili bilo čime po vašoj želji. Evo i naši poljupčići su gotovi. Pekli smo ih istog vremena kao i ove. I poljupčiće smo prohlađene uvaljali u šećeru prahu. Sada ćemo naše kiflice staviti u male posudice. Ja ću sada da probam jednu kiflicu. Jako su ukusne. Kada ih prvi put probate ili zagrizete, učini vam se kao da su od lisnatog tijesta. Ali kada zagrizete, u istom momentu same se tope u ustima. Ne mogu samo da vam dočaram kako su ukusne. Pravo su prhke, hajmo reći. Nadam se da ste uživali u današnjem videu. Ostavite like i komentar, pretplatite se na naš kanal i imajte divan dan. Pozdrav!